Dale, te vamos a escuchar. Su podcast. Ahí está, te vamos a escuchar. Dale, ¿Cómo pues. te va en el amor? ¡No le digas eso! mano, ¿Qué? ¿qué ¡No le digas pasa? eso! No, no es le que digas la eso. gente tiene que saber No, lo vas a cómo poner le a llorar. va en el amor a mi gato. Lo vas a poner a llorar. Cómo le va en el amor a mi gato. Hace No 5 quiero, años. no quiero nombrar, citar nombres. Está loco, este está locazo. Oh, coyote, ¿qué le pasa? No le puedes preguntar eso. A ver, ¿qué? No, Tú eres loco, ¿no? Sí, no cortes, ¿ah? Corta, corta. Está corta, ¿ya? Corta. No le preguntes eso. Contesta, no te rías, contesta. Contesta, No, compadre. la gente sabe que estoy soltero hace tiempo, Disfrutando. disfrutando de la vida. Yo sé que muchos de ustedes quieren estar como yo, pero no pueden.